الحمد لله قبل النطق بالكلم، حمدا يقوم مقام الشكر بالنعم. وقال تعالى: ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. Малу АллахӀан дешал тӀехь бакъ луш вар? Цхьаккха вац цхьа маьӀна дан цуьнан. Эггара нийса долуш долу дош АллахӀан дар да, эггара бакъ долуш долу къамел АллахӀан дар да. Фу йоху вайга АллахӀа Къуръан чу? Лукъмано шен воӀуга деш долу васкет дуьйцу вайга АллахӀа. Я бунаййа, ва сан воӀиг! Ва сан кӀентиг, акъимиссалата, ламаз оттаделахь. Ламаз оттадеш хилла, ваъмур билмаъруфи, дикадар де олуш хилла, ванхьа Ӏанил мункар, водар ма де олуш хилла. Васбир, сабаре хилла, сатугӀуш хилла. Дикадар де яхаш нах сутара беш хилла, водар ма де яхаш нах юхабетташ хилла. Дикачу хӀума юьхь тӀеерзая, вочу хӀума букъ берзабе. Дикадар де яхаш амар деш волуш, водар ма де яхаш нахьи деш волуш. АллахӀаца иман дилла ламаз оттадеш, цу нийсачу новкъа тӀе хьо мел волчу хенахь, бусалба саг. Хало йогӀу ду хьоьга, бала богӀу бу хьоьга, халахетар догӀу ду хьоьга, васбир, сатухалахь, сабаре хилалахь. Васбир Ӏала ма асабак. Хьайна тӀекхочур долу хӀума сатухуш хилалахь. Хьайна кхочур долуш долу хӀума сабаре хилалахь. Инна залика мин Ӏазмил умур. Азам чӀогӀачу балхах ду хьуна. Сатохар пайда болуш ду хьуна. Дика ду хьуна. Доккха ду хьуна. Валлаху юхьиббус сабирин. Сатохуш бараш безаш бу хьуна, йоху АллахӀа. АллахӀа дукха беза хьуна, йоху Дала Къуръан чохь, сатохуш, сабаре бараш. Сатохар пайда болуш ду хьуна. Сатохар кхолли йолуш ду хьуна. Сатохар тӀаьхьалли йолуш ду хьуна. Сатохар котвалар, толам хилар ду хьуна. Чекхле дика йолуш ду хьуна сатохар. Инна Аллаха маӀас сабирин. Боккъал АллахӀ сабаре болчаьрца ву шуна, лакха волу Дала Къуръан чохь. Лакха волу Дала сабар лолда вайна.